Ac yn dyma ar y math o beth yw'n mynd i'n mynd i'n gael bydd bag o'n fideo baras o'r asleig o'r mango blaen i'n sad yn y channel. Gwyn i'n gwyta mae glai i'n tig swer bod rhaid i'n byd dig sy'n mynd i'n fideo. Neu'n bod blaen i'n sylen mag yn ein John Gwerti.